Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amin. Damang dohot dainang, andorang so taulak haulaonta, tabege ma jolo hata ni Debata. I ma na tarsurat di Kolosse bindu 3 ayat 16. Gogom ma hata ni Kristus maringanan di tongatongamuna. Mardongan sandok hapistaran ma hamu masiajar jala masipaingotan marhitehite angka ende psalmen, ende-ende pujipujian dohot ende partondion, endehon hamu ma di Debata di bagasan rohamuna marroha hamunateon. Hendaklah perkataan Kristus diam di segala kekayaannya di antara kamu, sehingga kamu dengan segala hikmat mengajar dan menegur seorang akan yang lain sambil menyanyikan mazmur dan puji-pujian dan nyanyian rohani. Kamu mengucap syukur kepada Allah di dalam hatimu. Demikian firman Tuhan. Dongan sahaporseaon, judul ni turpukta on i ma, Gugun ma hata ni Debata di hamu. Perkataan yang memberkati. Somal do tabege pandohan, mulutmu adalah harimaumu. Boasa dohononna sian i? Ala sian hata i boi do i ma songon harimau di hita. Na marlapatan, perkataan kita itu begitu kuat dalam kehidupan. Bisa membunuh seseorang, membunuh karakter seseorang, tetapi bisa sekaligus juga menguatkan dan menyembuhkan, dan juga perkataan kita itu sekaligus juga bisa menghancurkan. Taida godang ni angka hata i na so gugun be. Taida godang ni hata i di rumah tangga, di masyarakat, di keluarga, di gereja, ketika tidak lagi dikuasai oleh i ma nangkin halambohon, i ma sian hata ni Debata, boi do gabe manegai, boi do gabe marporang, boi do menghancurkan. Alani i mansai bagak do hata ni Debata na mandok asa gugun ma hata ni Debata na gabe hata i, na gabe boi mangalehon semangat, gabe sada ende puji-pujian marhite hatanta, gabe sada jamita na mangolu, gabe mangalehon halambohon. Setiap perkataan kita, hatanta i naeng ma sian hata ni Debata. Gabe boi nangkaning perkataan kita itu memuliakan nama Tuhan dan sekaligus menjadi berkat bagi siapa pun. Na pala na umbalga nian, sude ma hatanta i, mendidik ma angka hatanta i. Unang adong be angka hata bahwa perkataan kita itu merusak. Alai sude hatanta i, i ma saling menguatkan. Perkataan kita itu digarami oleh kehidupan dan firman Tuhan sehingga menjadi sebuah nyanyian dan menjadi sebuah, i ma nangkiningan i, hata hangoluan. Laos i do umbahen nangkin gugun ma hata ni Debata di hita. Molo nunga hata ni Debata tahatindangkon di keluarganta tu anakhonta, saya yakin dan percaya anak kita itu akan bertumbuh di dalam firman Tuhan. Alai molo holan hata emosi, holan hata na roa, holan hata baransi do torus tahatahon di jabu, di ganup perkataanta, gabe songon i ma parrohaonna terbangun dalam kata-kata yang merusak. Antong naeng ma gugun hata ni Debata, asa sian hata ni Debata mangolu partondion ni na umbege dohot nang hita be. Amen. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata, marhite hataM na badia. Amen.